HSDC CPIML lapen kachilang rapet asong doan kangdang amay kangni. Kuno pagrong rangpen karlitang hundorong pikido along lepen pen hidi along lianta angjer pi kamini rong pipiatum tibor ide. Long chora lang kijuna radatum kamatha kisungna. Kardom pini prime time bertalok penili sami jilihan sepi non arjek tha bertang ton pen. Panchayati Rajabangke BJP RSS atum pijo pen Ladakh inglong aswaja kong kapabob jepansi nangke claim. Lasi Ladakh 6 schedule ahavar alongke Panchayati Raj pabanglong nang nipusi MP Barim Dr. Jayanta Rongpi Ningje. Kedamtang Phaikoni ni Phaikoi hini arni Bokolia District Committee CPIML HSDC KSA KNCA AISA SYJ AIPWA pendanglok kacirabdun asong doan atum chingrumdun si Phuloni Harmon Club along kangdangamai pangnipon. Bokolia District Committee Kongchunbang Samson Killingpen Kachiphaimpu Amailong Aluhi Sarpotum MP Barim Dr. Jayanta Rongpi Chitongdon Lasohot Aluhi Amanpen CPIML HPC Chunbang Robi Kumar Phangchok Amlong Ingti KNCA Kongchunbang Pi Protima Inghipi Pendanglok Penangan Songalong Kejalin Abang Puabang Phetum Aluhi Amanpen Chitongdon Mayalong Amlong Ingti Kaninja Tengke ASDC Songatum Henlo Radaphan Kachong Thui Lapen Pamang Hotumlo Athe kedamtang ningkan surihini ra krehini anengkan pen hemprek nang nelo pupenajok ASDC amen paprai daksi nona baki puthot hemprek nang chipupuko lason thakthasi APHLC amaipu JI Kathar sitame 6 schedule amen pen ronga soraphan pamang hupon abanglo pusi amlong ingti karbok padupon Halapu KNCA Protima Inhipi Sidame COVID-19 ake sopanajok chojor cholangmate kidukila korat rumaphan kapasungpon BJP asorkar chokche pusi akoi pipon Mai judet penapi pherangke karjohot MP Barim Jayanta Rongpi Kaninja Tengke non ke bangji arni ke claim kedam kapang tangpon japhan lapen det PR lo lapen ilitum ahawaralong kisungke boy doan kapajok ponjaphan kachesong ansose kapang tangpon japhan si pini mailong jasemek jethanchumom pondopusi pachini Panchayati Rajaputhak Pherangke karjohot MP Barim Rongpi Kaninja Tengke Panchayati Rajabangke nitung aprang penta chekroi dunde lapen nonta chekroi kre Athe Panchayati Rajke 6 schedule ahavar phankali BJP RSS atum pijo pen Article 370 punoi 371 punoi 6 schedule punoi lapen Article 2448 punoi kepavir japhansi kabor ipisi pachini pon Itu makrang penta labang salam korrekte Panchayati Raj abangke lakke non 6 schedule area fan ताकि 6 schedule area fan abangke Panchayati Raj dak impose ko abangke militum korrekte laba ke BJP ba RSS atum isi conspiracy lo tatum pijo tab jitun ki special provision do article 370 no article 371 igno 6 schedule no 244A non laba ke alawa ke pijo pabide ji afana ba ke borilo lapen Panchayati Raj dak 6 schedule area long ke 1G pu bakta laba ta isi la so part laba ke tumo post Phuloni pendirchuna rongpi karbeng nong live Saratum ke palam thepon lamki ki thenai ke longle phelang lapen arloso alam ki henlo lason sinon there ronghang arong along setame lason si karditang hundor rongpi apiso sotum kedobom alongle phelang angjerpi kamini rongpi piatum ku nopag rong rangpen thibor ideto Karlitang hundor rongpi bangso aperthepen chevoidet penapi arlo pen ARO asai hemalong SK klembangphu dhoni tiso bangke patalong amen larpi phitlo Bangso jok doni angbong longle kapachithi hangjo hanghaisi dokoklo Karlitang hundor rongpi kedamtang surihini ra kre isyaningkan bangso aperthepen che obupen achor omputeronpi lapen asumar bangkethom lapen Karlitang hundor rongpi angjerpi kamini rongpi pi lapen achor harsingterantum chingki jethanpen hidia soksitame chotiki rapraplo
Karlitang Hundor Rompiatum Kido Alongli Lapen Sai Kachutiki Alongli Pen Chiri Inkoira Toxiando Bonta Kamini Rompipi Lapen Achor Harsinteranatum Hemisi Kitur Pakpen Karlitang Hundor Rompi Apisu Asotumapan Tengkeng Namsi Longle Kitijapan Bor Ipono Lapusona Porhut Karlitang Hundor Rompiachor Omputeron Piatum Kachupudunajok Kamini Rompi Piatum Hemisiabang Ku Nopak Rongrangsi Kither Kehap Padopono Hilong ta nilipo mensido lapen nilipo mensido. Ante ko ma skill ko ma mondol si la nang nitum akonsena ve pinal tum hanang pachin ne pin pen kapreka men le koson si transfer dam jilo. Mane laki tiso mondol laki tiso eske la okorenga sorsi la tumaphan teron hema soraphan nilini ke teron hem sikilelo la tuma bangke pota 2 nombori pota bonai de jalo. Eksunia pota ve pin pen mane. Nili tuma phana bangke nang pulo eksunia pota ave polonte dighol pota isu kurian aro bonayun pusinang epu ako inota kapre phana so pota pialo polonte nang li phan koson sinai tipo pusi tiso eske bangke nang purong jalo mondolo bangke La Anchot Kalisi Harokhat Police Station along Lam Hoi Pidamlo Sita Police atuma bang Lam Hoi nang kedeng dunji Kalisi nang tam dun thurang pusi kisung ki pho abang pen pherangke athengno ningje pon Rat ki songahot aning kachit hedam lapen radaphan kirap ki pidon apolis atum jongsi lapusona saisi claim don thurong pulote radatum kumara phano aning kachit hedam po halapu Karlitang Hundor Rompi asopo monus rongpi atum ningka neseke jojia phan kachutiki asok do anta rodpon etsi kanghuo sonsi kamini rongpi piatum pon piet lopusi monus rongpi pen ningje pon thana fire pilo usi bang nang pulo kes FIR tu dibona lage aro ami nolong pusi nang ipu jalo nali phan ke thana sorta nali tum phan jumi me junu no sinanga pu ahok mala sola ahok labang ke dak nili tung hembang lo lasi mat sarbang nang pulo masar lo usi aro khat usi mamen pilo amen bang ki chini ne sar siken usi lasi wangsi nili phanang ar julo nili bangke barikha hot chili chowara jalo chili chowar lo amala tunga bangke nang pulo kupisi nang chili gewar lo ko yalo siken usi bangke amat laki nili tumalong le laki nili ning hanglo kusi nili bangki pu amalang bangke abisi alam thandari pujalo mane uta bimanang kipu nang lale kroino kusi nang therte Bangso along le abangki Hundor Rompi along le binong la tumsi ke longwek nangji aron do pusi rongorat tumpenda ningje pon Hundor Rompi ke asosi ke kam lu komiti so pokai lu komiti yo sila tu pota ismali ki bi aku ahok pet ke la kamini Rompi pie bang adak akimen lagi do takali nongwi sile ke do takali te alang tum le ko son si uwarit pu ji pun po etalam ke uwarit ke dak mati jong si alang tum long le phlang nai pulong te dak asikli muso tum ben seng wai seng sai ra kali ta asikli muso tum ta bang thak thu ji thak thui dem la salam le yo te nong la so re kleng ple se mu thopor hare same dak ke do long le lo thu noi da mo pu la so ne bang si alang ti tum jeng e thurong kamini rong pu pe tu News Text Report Karbiang Long Live Ningkreng nang leong long chora langta nang ke thep ong ajok long chora lang ki jun ver aratum chiklo jon phlipo anke thedung akisung chitong nang po Ili karbi karbak inglong asodum ke hako phusar phesar kai hotpenta inglong long chora lang nang ki jun pensi nang ke the nang ki ding pule pudam data henuni Athe Karbianglong ni hang ni replapen ni tur ni chikedo inglong araradum ke non anta long choralang nang kijun pensi rengbong long choralang kijun meason na hokta long da mathayawi la sojoine si long choralang kachor iatumta dopu arjudun longbom bonta non ke botor bokan sidame nang kachulardon bomajok ningkrenga pora hotlote ki ongdung long choralang thebdun etitilo La sojoine Jasemet longchora lang kijon ver aradu maphan thedung akisum chitong nang koktitilo La son thak thaksi lakha ingko rapho nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Dhoniram Intiarong Rongbin Asan Chomalong Sengkreng apor hodlote kijona langaphan kisung nanglo
เป็นอาดอนตาดอนนึงก้อยดูที่แรงที่ยืนกระซิกแซะฮัปปี้รีกิจอกเป็นดากโลกที่นอนละบาริคายเสกแรงดูก็แต่เป็นนอนนิ่งเกรงแล้วเต้นล้นละดิเซมเบอร์จิกลุอันแบบโดนแรงดูจะอันเป็นตีคุณน่ะแรงที่จูริดามในสิแรงก็วีแต่ดมปุ่มมัดละนอนนิ่งเกรงนั่นเลยล่ะแรงก็วีก็แรงบ่งอดใครหาคุณน่ะน่าโดนมีแบ่งแรงที่โดนดิมอันสิแรงก็จูริดามผ้าร่องบิดบิดผ้าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลงอะไรกี่ดอกตรงกี่แรงลงไทยวิฮ่าอันลบอันสูนันทีอันที่แรงตะลงดิเอโอสมาชิบุกรองเน่งแรงบ่มีสิเดะยังคิดเทกดีมากสิไม่ได้ถึงสารพิมาดงกัจจินิริดุ Itu na puson lo la barikai sega bang ke hedi mane barikai sega bang ke arbi jang pe ni pe na port pula ki bene tene se tum jun pos da me non la ning kren nang le tang lo ke ning kren le nang le lo kong ke la swa lang ke prok pu an ke ne tum la chu sok da nang ji ka he lo kilometer si hini la puson aja lang chin lu ke chin ki da tum ka sik sak dam do kok yo son bang so san chama long ke dora datum barla chiklo isek mati jangmia chiklo pen mati jong a chiklo an ke longchor dong langroi so malom langlong pon sitame ningkrenga hot ar koi chiklo pen jangmia chiklo arwe nang hir hetik ke dong chan langroi langchenga lang ke kreng ki jun lapen chinglu chingthia phan anta ave hempen ka helo kilometer isi so se arlok damsi lang ejoy ki jun jia phan ridam nang kok titilo Lasi Karbenglong Autonomous Council ke chariatum Prabjin pen Dhoniram Intiarong Rongbin Asan Chamalong ki junalang avarsai nang klempia sonte me parji pusi alang litum kachoningri padopon Koilamati pen Samson Inti Karbenglong live Kedam tang phai koni ni phai kre hini arni Bajong kiri langtu kapam pathu klamalong kiching si aphong Chinthong Youth Development Committee dum kibipon football kapathu kachapatelong rongjangphong 3-star pen kungripi 3-star angbong kachepho Bangso football kapathu kibipon kiching si arni sai angdeng kideng ponatengke CYDC amaiphu kamsing rongphar chari ponsi CYDC mahang pathek cheng amaiphu khorsing senar arideng pensi CYDC alama ingthurponlo Laso derapi kapathu angdeng tame pangcheng bon phitlo kicheng si arni rongjangphong 3-star FC pen kungripi 3-star FC atum angbong si chephupon kapathu hot rongjangphong 3-star FC atum kithek kangtang soyajok kungripi 3-star aphan goal hini pen parem detlo halapu kungripi 3-star FC atum goal isita chitudunu ne detlo kapathu asai angdeng along alohi sarpo aman pen habe pinpo sorkari rongasar lapen penang an ke thekiding atum chitong don rentisi RDP don satgam pen wikibe Karbenglong live tante pini prime time berta ke lapon sakang toniklo domi thakme kardom